Ndabahaye amahoro mwese. Iki kimera ndiko ndabereka citwa ikiramata. Murabona ingene ikiramata kimeze kuboba batakizi. Iki rero Abarundi baragikuyeko imvugo ivuga ngo gukundana nk'akaramata. Bagombye kuvuga gukundana ubutakivana. None iyo mvugo yobavuye kuki? Turavye ikiramata ukuntu kimeze, ugikuyeko nk'uku ugahoma ku kindi, gica gifata kikagora guhomora, niho iyo mvugo yoba yaravuye. Murabona yuko kigora kuvanako, biragora cane. Niho twovuga yuko havuye iyo mvugo gukundana nk'akaramata. Murakoze rero mwese, ndabashimiye.